Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен пӗтӗмлетӳллӗ кӑларӑмӗ. Паян эпир иртсе каякан 2013 ҫулхи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр, чи шавлӑ самантсене тишкеретпӗр. Кашни сюжета, хыпара куракансем валли хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпа та чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене те эсир палӑртма тивӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Олимп ҫулӑмне ҫакӑн пек хавхаланупа кӗтсе илчӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ спорт ӑмӑртӑвӗн палли Шупашкара раштавӑн 27-мӗшӗнче ҫитрӗ. 163 ҫын факел йӑтса тӗп хулан урамӗсем тӑрӑх чупрӗ. Вӗсем йышӗнче пирӗн республика чысне тӗнче шайне ҫӗкленӗ спортсменсем, культура ӗҫченӗсем, политиксем тата республикӑра пурӑнакан ҫынсем. Пӗтӗм пирӗн халӑхӑн ҫакӑн пек пуль. Вот факел йӑтакан хушшинчен хушшисен хушшинче самый пултаруллӑ маттур ҫынсен хушшинче пулма питӗ хӗпӗртӳллӗ. Чӑнах та паян ӑмӑртӑна тухнӑ пек кӑмӑлсем. Пурне те паян ырӑ кӑмӑл! Шупашкар пӗр кунлӑха Олимп вӑййисен хули пулса тӑчӗ. Факел йӑтакансем те, ӑна курма тухнисем те ҫак шухӑша палӑртрӗҫ. Сӑмах май, ҫулӑмӑн Шупашкарти ҫул ҫӳревӗ чи вӑрӑммисенчен пӗри пулчӗ, 33 ҫухрӑмпа танлашрӗ. Хурана хӗллехи Олимпиадӑра чемпион ятне тивӗҫнӗ пӗртен-пӗр чӑваш Владимир Воронков республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле тивертрӗ. Олимп ҫулӑмӗ хӑйӗн ҫул ҫӳревне малалла тӑсать. Нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче Сочире унран тӗп хурана тивертӗҫ. Ҫакӑ хӗллехи 22-мӗш Олимп вӑййисем уҫӑлнине пӗлтерӗ. Паян хамӑр кӑларӑма спорт хыпарӗсемпе пуҫлани ахальтен мар. Чӑваш Республики кӑҫал спорт регионӗ ята тивӗҫрӗ. Раҫҫей спорт министерстви ирттерекен конкурсӑн тӗп номинацийӗнче 82 субъект хушшинче мала тухрӗ. Ҫакӑ Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫитӗнӗвӗ, халӑхӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ физкультурӑпа туслӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пынине республикӑра пурӑнакансем хула кунӗнче ирхи зарядкӑра та ҫирӗплетрӗҫ. Хӗрлӗ лапама сахалтан та 15 000 ҫын килме палӑртнӑ пулнӑ. Анчах Шупашкара ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас кӑмӑллисем унтан та нумай пулчӗҫ. Вӗсен шучӗ 28 пинрен иртрӗ. Вӗҫсӗр-хӗрсӗр тинӗс хумханать тейӗн. Йӑл кулӑпа ҫиҫекен сӑнсем пӗр самантрах ҫӳлелле сикеҫҫӗ, аялла пӗшкӗнеҫҫӗ. Никам та килте чӑтса лараймӑн тейӗн. Ваттисем ҫамрӑксемпе танах ӗлкӗрме тӑрӑшрӗҫ. Пӗчӗккисем те хаваслӑ кӗвӗпе ташларӗҫ. Питӗ хавас туйӑмпа, ҫавӑн пек ҫан чул халӑх нумай, пурин те настроени питӗ лайӑх. Пӗр-пӗрне кулаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ. Питӗ хӗпӗртесе ирттертӗм ҫак вӑхӑта. Ҫапла майпа Шупашкарта иртнӗ зарядка Раҫҫей тата Европа рекорчӗсен кӗнекине лекрӗ. Чӳк уйӑхӗнче вара Шупашкарта Раҫҫейри чи вӑйлӑ хӗрарӑмсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейри 30 регионтан 130 спортсмен килчӗ. Кашниншӗнех тупӑшу питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хӑшӗ-пӗрне кубок 2016 ҫулхи Олимпиадӑна лекме ҫул уҫса пачӗ. Пурӗ ҫичӗ виҫев категоринче медальсем выляттарчӗҫ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Олимп виҫи шутланать. 48 килограмлӑ хӗрсен тупӑшӑвне куракансем уйрӑмах тимлӗ сӑнарӗҫ. Алина Морева паян Брянск облаҫӗнче пурӑнать. Канаш районӗнчи Шӑхасанта ҫуралса ӳснӗ хӗршӗн кашниех пӑшӑрханчӗ. Алина шанӑҫа тӳрре кӑларчӗ, пӗрремӗш пулчӗ. Тепӗр икӗ чӑваш хӗрӗн, Екатерина Вьюновӑпа Анна Максимован, бронза. Вӗсем Мускав чысне хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫуллахи универсиадӑн тупӑшӑвӗсене те пирӗн тӑрӑхра пурӑнакансем питӗ тимлӗ сӑнарӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ӑмӑртусене экран урлӑ мар, вырӑна ҫитсе курма пултарчӗ. Хальхинче спортпа туслӑ студентсене Хусан йышӑнчӗ. Пурӗ кунта медальсен 351 комплектне выляттарчӗҫ. Кӳршӗсем патне 162 ҫӗршывран спортсменсем килчӗҫ. Раҫҫей командинче 663 ҫын пулчӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ пирӗн ентешсем. Команда медалӗсемпе пӗрле пирӗн ҫамрӑксем тӑхӑр медаль илме пултарчӗҫ. Хӑвӑрт утакан Ирина Юмановӑпа Вера Соколова, Алина Прокопьева ҫӑмӑл атлет, сӗтел ҫи теннис енӗпе ӑмӑртакан Антонина Савельева, ирӗклӗ майпа кӗрешекен Екатерина Краснова ячӗсем универсиада историне ҫырӑнса юлчӗҫ. Кунта киличчен эпӗ хама сӑмах патӑм. Ҫак тӗнче универсиадинче хуть темле пулсассӑн та медаль ҫӗнсе илмелле тесе пӗтӗм дистанци тӑршшӗпех шӑл ҫыртса чӑтса медаль илме ҫаклантӑм. Трасса ҫӑмӑл тесе каламастпӑр, питӗ йывӑр трасса пулчӗ, анчах та пӗтӗм вӑя пухса, шӑла ҫыртса медаль ҫӗнсе илме вӑй пуҫтартӑм. Промышленноҫра тата экономикӑра ӗҫлекенсен те кӑҫал тар тӑкса пӗтӗм вӑя хурса тӑрӑшма тиврӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче чи пӗлтерӗшлӗ предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ япӑхланни палӑрнӑччӗ. Пысӑк кӑтартусем пирки калама иртерех. Анчах телее юлашки уйӑхсенче лару-тӑру самай лайӑхланчӗ. Республика кунӗ тӗлне Красноармейски районӗнчи кирпӗч кӑларакан «Кетр» завод хута кайрӗ. Ӑна таса уйра хӑпартнӑ, пӗтӗмпе вӑл пӗр миллиард тенке кайса ларнӑ. Кунта Италирен кӳрсе килнӗ ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Хальлӗхе заводра керамика кирпӗчне кӑлараҫҫӗ. Сӑмах май, ҫурт пичӗ валли халиччен пирӗн регионта кирпӗч кӑларман. Вӑхӑт иртсен тӑваткалланӑ чул тата черепица хатӗрлеме тытӑнӗҫ. Чӗртавар вырӑнти тӑм заводран 100 метрта вырнаҫнӑ. Паллах, ку кирпӗч хакне йӳнетме май парать. Хальлӗхе строительство компанийӗсем те ӑна 10 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Тӑма мӗнле шайлашупа пӑтратни ун тӗсне палӑртать. Сарринчен пуҫласа тӗттӗм хӑмӑр таранах тума пулать. Кирпӗче ятарлӑ кӑмакара хӗртеҫҫӗ. Ку вӑл производствӑна хӑвӑртлатма пулӑшӗ. Заводра 150 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Етӗрне хулинче вара юр-вар кӑларма пултаракан завод хута кайрӗ. Тирпейлекен сӗт калӑпӑшӗпе ҫеҫ мар, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Кунта ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах киввинчен. Кунта оборудованисем те ҫӗнӗ. Все веҫех пурне те алӑпа тӑвас ҫук, автомат хӑех тӑвать. Ҫумаллисем те автомат хӑех ҫӑвать. Алӑпа ӗҫлемелли нумай мар. Ытларах веҫ автомат программа веҫех хӑех тӑвать. Тӑпӑрч, ҫу, йогурт, сӗт. Етӗрнери сӗт заводӗнче 43 тӗрлӗ продукци кӑлараҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара пысӑк вольтлӑ аппаратура заводӗнче ҫӗнӗ цех уҫӑлчӗ. Вӑл кӑларакан продукципе пысӑк монополисемпе хими предприятийӗсем усӑ кураҫҫӗ. Анчах цехсем ҫителӗксӗрри тахҫанах палӑрнӑ пулнӑ. Халӗ производство та ӳсӗ, ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленӗҫ. Целлюлозӑпа хут кӑларакан тар упаковка пӗрлешӳ те ҫӗнӗ технологипе усӑ курса ӗҫленӗрен тата станоксене ҫӗнетсе тӑнӑран ҫулсерен хӑвӑртлӑхне ӳстерсе пырать. Нумаях пулмасть ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ кунта. Кӑҫал предприятие ҫӗнетмелли проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ продукци кӑларакан тепӗр лини хута кайрӗ. Ҫак тӗллевпе 56 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Канаш районӗнчи соуссем кӑларакан «Дивелей» завод пӗлтӗр хута кайнӑччӗ. Проекта нимӗҫ компанийӗ инвестици хывнӑ. Кӑҫал кунта та ҫӗнӗ лини ӗҫлеме пуҫларӗ. Предприятире паян кафесемпе лавккасем валли тӑватӑ тӗрлӗ соус кӑлараҫҫӗ. Горчицӑна ӳстерме ҫӑмӑлах мар, мӗншӗн тесен ӑна вырса илнӗ хыҫҫӑн сразу 7% таран влажностьне чакарттармалла. Пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсен ҫавӑн пек лайӑх сушилкӑсем нумайӑшӗн ҫуккӑ. Ҫавӑнпа та халӗсем 2 тонна майлӑ, 2000 тонна ҫулталӑкне переработка тӑваҫ. Ну, малашне икӗ хут ӳстересшӗн объемсене. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем те ҫак майсемпе усӑ курма тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫал 3000 гектар ҫурӑ лаптӑк ҫинче горчица туса илнӗ. Республика уй-хирӗсенче пурнӑҫа кӗртекен тепӗр ҫӗнӗлӗх – кукуруза пӗрчӗлӗх туса илни. Лаптӑк кӑҫал 2000 ҫурӑ гектара ҫитнӗ. 12-мӗш ҫулта эпир тырӑ ҫапса илтӗмӗр, 400 гектар, 2000 тонна ытла. Вот ҫавӑнпа итоги сысна саманчӗ 12-мӗш ҫулпа 13-мӗш ҫул тӑхӑр уйӑхпа танлаштарсан аш туса илесси 600 тонна ытла ӳссе пырать. Эпир рациона 20% майлӑ кукуруза включать тунӑ хыҫҫӑн ҫак. Пӗлтӗр пӗр гектартан 35 центнер тухӑҫ илнӗ пулсан, кӑҫал 70 центнерпа танлашрӗ. Ҫӗнӗ комбайн туяннӑран халӗ пуҫтарса илнӗ чухне ҫухату ҫукпа пӗрех. Вӗтетнӗ авӑр ҫӗр ҫинче хӑвараҫҫӗ. Вӑл тутлӑхлӑ удобрени. Пӗтӗмӗшле вара ҫу ял хуҫалӑхӗшӗн пит ӑнӑҫлӑх пулмарӗ. Ҫуркунне типӗ килчӗ, кӑнтӑр районӗсенче чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки те пӗлтерчӗҫ. Пурӗ 36 пин гектар ҫинче тыр-пул пӗтнӗ. Кӗркунне вара йӗпе-сапа ҫанталӑк вырма ӗҫӗсене вӑраха тӑсса ячӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче республика районӗсенче карӑсах темиҫе ферма уҫрӗҫ. Вӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе хута янӑ проектсем. Елчӗк районӗнчи Бикуловсем Ҫемье ферми программӑна хутшӑнса 5 миллион тенкӗлӗх таврӑнса памалла мар ҫӑмӑллӑх илнӗ. Фермисем вӗсем веҫ кивӗччӗ. Вон мӗн лери тепӗр фермӑна эпир реконструкципе татах 3 миллион илсе уна веҫ ремонт турӑмӑр малтанах ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ ишӗлнӗччӗ мӗнӗ ферми. Унтан ҫӗнӗ ферма тума тесе татах шутларӑмӑр ӗнтӗ. Выльӑххисем нумайланаҫ, нумайланаҫ. Бикуловсем никӗсе улӑштарса ҫӗр ӗне вырнаҫмалӑх вите хӑпартнӑ. Ӗне сумалли ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ӗҫлекенсем валли пӳлӗмсем уйӑрнӑ. Ҫулталӑкне фермӑра 520 тонна сӗт суса илме палӑртаҫҫӗ. Пурӗ вара кӑҫал «Ҫемье ферми» программӑна ҫичӗ фермер хутшӑннӑ. Вӗсем 33 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Тин ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑпа 46 ҫын усӑ курнӑ. Ку кӗперпе пирӗн Красноармейски салине. Ҫынсам ӗҫе каяҫҫӗ, шкул ачисем ак ҫак Именкасси шкулне шкула вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Кунтан ҫывӑхрах тавраран килтӗмӗр эпир ҫултан. Унтан, конечно, вӑхӑчӗ нумайрах иртет, кунтан ҫывӑхрах. Ҫавӑнпа та ҫак кӗперсене ну, тытса тӑма пулӑшкалатпӑр. Кӑҫал эпир вот так 90 метр трос улӑштартӑмӑр сылтӑм енчине. Хӑммапа ҫак хӑммисене улӑштаркалатпӑр кашни ҫулах. Красноармейски районӗнчи Йӳҫкасси ялӗнче пурӑнакансемшӗн, паллах, ҫак кӗпере ҫӗнетни чи пысӑк парне пулӗччӗ. Республикӑра вара кӑҫал пӗлтерӗшлӗ проектсем тӗлӗшпе ҫӗршыв шайӗнчи йышӑнусем пулчӗҫ. Мускавран Шупашкара Сапсанпа пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑс республика витӗр ҫӳреме пуҫлӗ. Мускав, Владимир, Чулхула, Шупашкар, Хусан хулисем урлӑ иртӗ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ лини федерацин тӗп Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗсене ҫыхӑнтарӗ. Пуйӑссем сехетре 200-400 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрӗҫ. Шупашкартан Мускава 3 сехетре ҫитме май пулӗ. Федераци бюджечӗ мӗнпур тӑкакӑн 70 процентне саплаштарӗ. Ыттине уйрӑм ҫынсем хӑйсен тӳпине хывӗҫ. Федераци шайӗнче ырланӑ тепӗр проект Чӑваш Ен этнопаркӗ. Проект икӗ пайран тӑрать. Ясна Шупашкар районӗнче пулать. Амазони Шупашкара 500 ҫул ҫыннине халалланӑ паркра. Кунта культура, спорт объекчӗсем тата кану вырӑнӗсем тума палӑртнӑ. Проекта 2017 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Кӑҫал пӗлтерӗшлӗ должноҫсене ҫирӗплетнӗ ҫӗнӗ ҫынсене те асӑнса хӑварар. Раштав уйӑхӗнче экономика аталанӑвӗн, промышленноҫ тата суту-илӳ министерствине Владимир Аврелькин ертсе пыма пуҫларӗ. Вӑл чӑваш министрӗсенчен чи ҫамрӑкки, 35 ҫулта. Анчах ҫак вӑхӑтчен техника наукисен докторӗ пулма ӗлкӗрнӗ. Предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институтне ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ӑна ертсе пыма Владимир Иванова шанчӗҫ. Миграци службин Чӑваш Енри управлени пуҫлӑхне 42 ҫулти Виталий Черничкина лартрӗҫ. Аслӑ вӗрентӳ тытӑмӗнче те кадр улшӑнӑвӗсем пулса иртрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ял хуҫалӑх академийӗн ректорне Людмила Ленига, раштав уйӑхӗнче вара Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорне Андрей Александрова суйларӗҫ. Кӑҫал детский площадка туса патӑмӑр. Кӑна Красноармейскине ҫӗнӗ мӗнсем оборудованисем килӗҫ атьсем валли. Кӗсене мӗн вӑхӑтра кайса туяса тухрӑм хам машинпа. Ман хамӑн УАЗик пур портовой. Вот, искизе атьсене кӑҫал ҫӑвӗпе ачапча савӑнчӗ. Кунта халь халь тесем каҫ-каҫ шкултан килсен тухаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем Сент-Экзюпери хайлавӗнчи пӗчӗк принц шухӑшне тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ курӑнать. Ирхине пит-куҫа ҫусан планетӑна тирпейлеме манмалла мар. Шупашкар кӑҫал Раҫҫейри чи хӑтлӑ хула конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. 12 ҫул каялла вӑл пӗрремӗш пулнӑччӗ. Сӑмах май, ҫитес вӑхӑтра Шупашкар сӑн-сӑпачӗ татах илемленмелле. Испани архитекторӗ Хосе Асебильо тӗп хулана килнӗ май Шупашкар заливне тӗпрен улӑштарма сӗнчӗ. Анчах ку хальлӗхе проект шайӗнче ҫеҫ. Ачасем телейлӗ пулчӗҫ. Это внук, внучка ман ҫуралчӗ. Вот, спасибо, мухтав Турра. Килте ачапа лартӑм пулнӑ ҫулталӑк вӗҫленес умӗн ӗҫе тухрӑм. Питӗ савӑнтӑм. Ача сачӗсем, шкулсем, спорт вырӑнӗсемпе культура учрежденийӗсем юнашар пулни пирӗн пурнӑҫа самай хӑтлӑх кӗртет. Чӑваш Енре ҫитес виҫӗ ҫулта 46 ҫӗнӗ ача сачӗ хӑпартӗҫ. Кунта 7000 ытла ача валли вырӑн пулӗ. Шкул умӗнхи вӗрентӳ тытӑмне йӗркелеме кӑҫал 405 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку вӑл тӑхӑр ача садне хӑпартма, пӗр пине яхӑн вырӑнлӑх 32 садике тӗпрен юсама пулӑшнӑ. Тӗп хулара, район центрӗсенче, тӗрлӗ ял тӑрӑхӗнче уҫӑлчӗҫ вӗсем. Каҫал районӗнче акӑ авӑн уйӑхӗнче Тукай ялӗнче, тепӗр уйӑхранах Комсомольскинче ача сачӗ хута кайрӗ. Икӗ мӑнук та ман кунта ку садике килчӗҫ. Вӗсем ҫуралсанах заявлени ҫырнӑччӗ. Вара ӗнтӗ ҫак садике питӗ хӑвӑрт туса пӗтерчӗҫ. Пирӗн домӗ кунтах ҫурчӗ. Чӳречерен пӑхсан те ҫакна тутарса пӗтертӗмӗр. Садике кайиччен ачасене эпӗ пӑхнӑ. Эп питӗ вӑйлӑ савӑнатӑп халь. Пӑртак мана та отпуска пекки пачӗҫ. Ҫакӑ авӑн уйӑхӗ тӗлне виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене ача сачӗпе тивӗҫтерме май пачӗ. Республикӑри районсенче унсӑр пуҫне фельдшерпа акушер пункчӗсем тума пуҫларӗҫ. Пӗрремӗшне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Республика кунӗнче Тӑвай районӗнче уҫрӗ. Пурӗ виҫӗ ҫулта 100 ФАП уҫӑлмалла. Эпӗ пӗтӗмӗшле диктанта хутшӑнтӑм ӗнтӗ. Унта эпӗ тӑваттӑ паллӑ илтӗм. Унтан иккӗлекеннисем те пулчӗҫ, анчах та эпир вӑл диктанта пире тӗрӗслеттерчӗҫ те. Питӗ интереслӗ пулчӗ диктантсене тӗрӗслеме. Ҫак акцие ҫӗршывра пурӑнакан кашни ҫын хутшӑнма пултарчӗ. Пӗрремӗш диктанта республикӑра пурӑнакан 300-400 ҫын килессе кӗтнӗ. Анчах икӗ хут ытларах пулчӗ. Хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслекенсем хушшинче шкул ачисемпе студентсем ҫеҫ мар, усламҫӑсемпе пуҫлӑхсем те пулчӗҫ. Тепӗр эрнерен вара Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ иртрӗ. Хальхинче диктанта килте ҫырса интернет урлӑ ярса пама та май пулчӗ. Студентсемшӗн кӗрсе лараҫҫӗ, чисто чӑвашла калаҫаҫҫӗ те таҫта урӑх тӗнчере пулнӑн туйӑнать. Тата ачасем, пӗчӗк ачасем калаҫсан чуна ҫемҫсе каять. Килте ӗнтӗ упӑшка та вырӑс ӗнтӗ, ачасемпе питех калаҫмаҫҫӗ, пурте вырӑсла калаҫатпӑр ӗнтӗ. Все равно ҫавӑн пек чӑвашпа чӑвашла калаҫсассӑн чуна тӑванран пек туйӑнать хӑвна. Хӑвӑн ҫӗршывра пек туйӑнать. Тӗрлӗ регионта, тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем юпа уйӑхӗнче Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш Аслӑ пухӑвӗ иртрӗ. Ҫак вӑхӑтран организаци ертӳҫи улшӑнчӗ. Геннадий Архипова Николай Угаслов улӑштарчӗ. Питӗ нумай тӗллевсем. Вӗсене тӑвас тесессӗн пирӗн конгресӑн, мӗнле калас пулать, структурине те эпир ылмаштарма пирӗн Кӑна пӗччен тумалли япала мар. Халӑхра мӗнле каланӑ, пӗччен сурат типсе пырать, халӑх сурать кӳлӗ пулать тенӗ. Беларуҫран, Казахстанран, Украинӑран, Францирен, Эстонирен тата Раҫҫейӗн 26 регионӗнчен килнӗ делегатсем чӑваш чӗлхине, культурине, йӑли-йӗркине упраса хӑвармалли пирки калаҫрӗҫ. 2013 ҫул Филипп Мируч Лукин ҫул ҫулӗ тесе палӑртса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак 2013 ҫула хатӗрленсе 2012 ҫулта ҫыртӑмӑр проект. Песни порадуем друзей на грант главы Чувашской Республики. Вара эпир унта выляса илтӗмӗр ӗнтӗ 200 пин. Ҫав 200 пинпе эпир пӗтӗм хоровой коллективсене те пӗр ӗнтӗ тата ансамбльсене тата солистсене хутшӑнтартӑмӑр. Вӑл пирӗн пулчӗ межрегиональный конкурс. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине чи малтанах ун тӑван районӗнче паллӑ турӗҫ. Филипп Лукин хӑйӗн пӗрремӗш кӗввине 18 ҫулта музыка техникумӗнче вӗреннӗ чухне хайланӑ. Пӗтӗмпе вӑл 800 музыка хайлавӗ ҫырнӑ. Вӗсен шутӗнче Уҫланкӑри палан, Хӑмла пахчи, Чечекленет ҫӗршывӑм, Юрататӑп ҫӗршывӑм сана. Кӑҫалах республикӑра пурӑнакансем тепӗр паллӑ чӑваш композиторӗ Герман Лебедев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Чи малтанах вӑл Чӑваш Республикин патшалӑх гимнӗ авторӗ пулнине палӑртмалла. Куҫса ҫӳрекен ҫурт, аппапа пӗрле, тус пулар, аслашшӗ тата ытти чылай хайлав авторӗ Валентина Эльпи те кӑҫал 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Малтан ҫырам-ха, ҫырса пӑхам-ха тенӗ. Ӑна ҫырса пӑхнӑ та кӑтартса пӑхам-ха ӑслӑ ҫынсене, мӗн калаҫ тесе. Ну, хӑш-пӗрисем мӗн тунӑ тиркенӗ пуль, кумӑк мар ачам, хӗрӗм тенӗ пуль. Ну, ҫамрӑк ҫыр тенӗ пуль. Ну, тӑрӑшнӑ каланине, итленӗ. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина 90 ҫула ҫитнине пӑхмасӑр паян та куракансене хӑйӗн ролӗсемпе савӑнтарать. Хӑйӗн юбилейне те вӑл тӑван театрта ҫеҫ мар, хӑйӗн тӑван районӗнче, ытти ялсенче, Мускавра паллӑ турӗ. Пирӗн телерадиокомпани йышӗнче ҫуралнӑ тӑван радио историйӗ те ҫак паллӑ та сумлӑ ҫынсен кун-ҫулӗ пекех пуян та пӗлтерӗшлӗ пуласса шанас килет. Шӑпах кӑҫал раштав уйӑхӗнче Шупашкарта тата спутник хулара талӑкӗпех калаҫакан республика радиовӗ ӗҫлесе кайрӗ. Муркаш районӗнчи Ильинка вӑрман хуҫалӑхӗнчи юман миҫе ҫултине тӗп-тӗрӗс палӑртма хӗнтерех. Специалистсем 475 ҫулта теҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри чи ватӑ юмана Раҫҫейри ҫут ҫанталӑк палӑкӗсен йышне кӗртрӗҫ. Шупашкарти килсӗр мухомор йытӑшӑн кӑҫалхи ҫул ахӑртнех нимпе те палӑрса тӑман. Нимле паттӑрлӑх та кӑтартман вӑл, анчах шӑпах ун пирки каласа паракан сюжет пирӗн куракансене уйрӑмах килӗшнӗ. Кун пирки интернетра та калаҫу пуҫарнӑ. 331-мӗш маршрутлӑ автобуспа ҫӳрекенсем аван пӗлеҫҫӗ ҫак йытта. Мухомор хӑйне кирлӗ ҫӗре яланах автобуспа каять, анчах пӗли-пӗлми транспорта лармасть. Яланах 331-мӗш маршрут килессе кӗтет. Паллах, 2013 ҫулта интереслӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсем чылай ытларах пулнӑ. Ахӑртнех сирӗншӗн хӑвӑр пурнӑҫри пулӑм чи хакли. Пиртен кашни хӑй историне ҫырать. Ҫак историнчен вара республика ҫӗршыв кун-ҫулӗ йӗркеленет. Эпир республика кӑларӑма хатӗрлекенсем ҫитес ҫул та вӗсем пирки туллин те интереслӗ каласа пама тӑрӑшӑпӑр. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе! Пурне те 2014 ҫул сирӗн килӗре ырӑ хыпар ҫеҫ илсе килтӗр. Тепӗр ҫултан телей кӗтеп пурӑнтӑм мӗнле калама. 2014 ҫулта программӑна кӗрсе юлатпӑр пуль тесе шутлатпӑр ҫак внутри населенных пунктов с твердым покрытием дороги освоить тума тесе. Пурне те сывлӑх пултӑр ӗнчӗк пурнӑҫра. Савӑнӑҫ пултӑр. Пурте тӑвансемпе пӗрле пулмалла пултӑр. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем. Сывлӑх, сывлӑх ҫемьене, атте-аннене, ачасене, упӑшкасене, тӑвансене, юлташсене чи кирли, чи хаклӑ сывлӑх. Сывлӑх, юрату пултӑр, укҫа нумай пултӑр. Ку ҫӗнӗ ҫулта эпӗ манӑн ӗмӗтсем ӗнтӗ квартира илесси тӗрӗссипе каласассӑн май пур пулсассӑн ӗнтӗ, май ҫуккӑ пулсассӑн ӗнтӗ тата ҫак университета хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтересшӗн. Малалла та хамӑн ӗмӗтсене пурнӑҫласа малалла та талпӑнса ӗҫлесшӗн. Ман лашасам нумай, телей пулать.